Cette chronique est intitulée « Les changements climatiques tuent l'économie africaine ». Alors, le changement climatique est un tueur silencieux de l'économie africaine. Les fermiers voient leur récolte se réduire d'année en année, tandis que les saisons deviennent de plus en plus imprévisibles. L'agriculture qui fait vivre, vous le savez, 60% de la population africaine vacille sous les coups de la sécheresse et des inondations à répétition. Là où des temps et des champs verdoyés, il ne reste que des terres craquelées, des familles qui ont faim et des jeunes qui rêvent d'exil. Les ressources en eau, par exemple, déjà précieuses, s'amenuisent dangereusement. Les grandes villes comme Lagos, Nairobi ou le Cap s'approchent d'une catastrophe hydrique qui affecte autant la santé des habitants que l'économie locale. Les industries, notamment minières, pompent sans relâche cette ressource rare qu'est l'eau, laissant derrière elle des villages entiers asséchés, des rivières polluées et des générations sacrifiées. Les communautés de pêcheurs, on ne les oublie pas. Ces communautés-là voient, elles aussi, leurs moyens de subsistance se réduire. La montée des eaux ronge les côtes, détruit les habitats marins et pousse les poissons à migrer vers des zones inaccessibles. Ce sont des millions de familles, vous pouvez vous y attendre, qui dépendent de la pêche et qui, au final, n'en ont plus, car elles voient leur gagne-pain se dissoudre dans les vagues. Le changement climatique n'est pas qu'un problème écologique, c'est un fardeau économique, social et même moral. Le coût des catastrophes naturelles grimpe en flèche, emportant des infrastructures fragiles, des vies et les maigres budgets des États déjà endettés jusqu'au cou. Les entreprises hésitent à investir dans des régions où l'avenir semble aussi incertain que le climat. Le capital humain, lui, fuit vers des horizons plus cléments, laissant des communautés appauvries et des économies dépassées par la réalité des faits. Pourtant, l'Afrique est peu responsable de ce cataclysme. Elle ne contribue, tenez-vous bien, qu'à une infime partie des émissions mondiales de CO2. Mais c'est elle qui subit le plus de poids. Ce déséquilibre est une injustice brutale qui expose une fois de plus le mépris des grandes nations pour ce continent pourtant riche de ressources et de potentiel. Combien de temps l'Afrique peut-elle supporter ces plaies ouvertes sans sombrer totalement? Combien de générations seront sacrifiées avant qu'on prenne enfin conscience de ce que ce gaspillage climatique représente? La réalité est cruelle pour de nombreux experts. Si rien n'est fait, le changement climatique continuera d'étouffer l'Afrique et son économie, tuant lentement cette économie-là et des espoirs entiers des générations à venir.